Ssalamu ɛlikum, msa lxir fell-awen. Akka i tettwalim les stands n la foire n tfellaḥt dagi di Taɛwint n Lexrif, i la wilaya n Tizi Wezzu. Tamyagert anda usan-d ifellaḥen, am akken diɣen usant-d ayen imi neqqar les coopératives. La coopérative mačči d yiwen ufellaḥ, d anejmuɛ ifellaḥen. Tagi d lḥaǧa lɛali s wacu ad nweṣṣi ifellaḥen-nneɣ i wakken ad ddukulen. Ayɣer? Acu lfayda n la coopérative? La coopérative, c'est que ad d-qeṭṭun en gros, lmeɛna-s ad d-qeṭṭun sselɛa terxes, ssuma ad sen-teffeɣ terxes. Asmi ara d-awḍen diɣen swejden-d lɣella-nsen, ad jemɛen akk lɣella-nsen ar yiwen umkan u ad tt-zzenzen. Tagi exact, qqaren-as la coopérative agricole polyvalente n la wilaya n Tizi Wezzu. La coopérative-agi zik tebda la coopérative Tzizwa kan. Umbeɛd di 2014 ar dagi tuɣal tekcem-d akk ttrebga n lmal akka i d-nettwali, bdan s tzizwa, uɣalen skecmen ttrebga n yiwtal, ttrebga n tɣeṭṭen, ttrebga n tfunasin, ttrebga n wakraren. Dɣa dagi ad d-nesken numéro-nsen, win yebɣan ad ten-ikuntakti. Tura ad d-nɛeddi, ad d-nesken acu akka xeddmen. U f annect-agi, dɣa ad d-yas Mass Salim Twati, d yiwen i yettekkin dɣa di la coopérative-agi, ad ɣ-d-yefk kra usefhem ɣef la coopérative. Ṣbaḥ lxir a Mass Salim. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ṣbaḥ lxir ula d kunwi fell-awen. A Mass Salim, madabik ad tprézentiḍ iman-ik, anwa keččini? Donc, Salim Twati, conseiller technique et formateur au niveau de la coopérative CAPCO. En même temps, je suis adhérent à cette coopérative, donc adhérent à la filière apiculture, donc je suis apiculteur professionnel et éleveur de reines. A Mass Salim, yeɛni, ad ak-d-iniɣ, ḥeḍreɣ i les conférences anda tettmeslayeḍ-d, yeɛni, ẓriɣ belli d yiwen umusnaw yesɛan lbagaj d ameqqran i le domaine-agi n tzizwa. Madabik ad ɣ-d-teḥkuḍ ɣef l'expérience professionnelle. Melmi tebdiḍ, anda i txedmeḍ les formations-inek? Donc, nekkini, Iɛekkuren, donc ufiɣ déjà tizizwa-agi, ixdem-itent jeddi, ixdem-itent baba, ɛemmi. Llant même akk lejdud-nneɣ, zemreɣ ad k-iniɣ xemsa neɣ setta les générations i yellan d tizizwa-agi deg uxxam. Donc, asmi lliɣ d amecṭuḥ, ḥemmleɣ-tent, uɣaleɣ meqqreɣ. Acḥal leɛmer-ik mi tebdiḍ? Ur zmireɣ ad k-d-iniɣ melmi, mais asmi lliɣ mecṭuḥeɣ maḍi, déjà nteddu akked jeddi, nettaṭṭaf-d igelfan, nettarra igelfan ar tɣurasin, nteddu yid-s, nettɛawan-it. Donc, uɣalent tzizwa-agi, ḥemmleɣ-tent. Donc, d'ailleurs, gidiɣ akk la formation-inu, akk leqraya-inu, rriɣ-tt ar ɣur-sent. Anda i txedmeḍ les formations? Madabik ad ɣ-d-tcitiḍ kra. Dagi, bien sûr, xedmeɣ plusieurs formations en Algérie. J'ai fait beaucoup de formations en Italie, en Suisse, en Allemagne et en France. De la Tunisie, du Maroc aussi. J'ai fait plusieurs voyages de formation. Ar iḍ-a mazal, ncallah. Tura, a Mass Salim. Nseḥfeḍ wiyiḍ, u ad nernu neḥfeḍ. Akken tettwaliḍ d ccix tura, aql-ak d aformateur. Nettmenni, yeɛni, deg wigi yettṛebbin tizizwa ad sfaydin yis-k mliḥ, imi neẓra ur tettɣulluḍ ara. Madabik ad ɣ-d-tefkem les programmes de formation, melmi i ten-txeddmem deg useggas, yeɛni? Donc, nekkni nwala belli, comme toute activité agricole, donc nwala les activités yellan di la coopérative, ama d le bovin laitier, ama d le caprin, ama d l'ovin, ama d l'apiculture, ama d la cuniculture, la formation, c'est la pierre angulaire de la réussite. Donc, nexdem, dans chaque antenne, on a accès à une salle de formation, i wakken ad d-ttasen ifellaḥen ad xedmen les formations. Donc, nwala belli nekkni, seg ad yettṛebbi tizizwa, ilaq aruci école. Donc, nxeddem aruci école di Tbuqiɛt. Donc, nxeddem trois types de formation pour l'instant. Donc, nxeddem la conduite du rucher, l'itinéraire technique. Nxeddem diɣen amek i s-qqaren la production des produits de la ruche. Donc, le miel, donc les essaims, le pollen, la gelée royale et la propolis. Nerna diɣen nxeddem des formations sur l'élevage de reines, donc sur la sélection et l'élevage de reines. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Salim, ad nɛeddi, ad d-tessekneḍ acu akka i txeddmem dagi. Donc, dagi, akken tettwalim la coopérative-agi, akken i d-nenna, tella la filière apicole, tella la filière ovine, bovine, caprine et cuniculture. Donc, di la filière apicole, ass-agi, newwi-d tout le matériel i yettḥwiǧ ufellaḥ, donc c'est la foire, il y a pas beaucoup d'espace, mais newwi-d quand même les éléments essentiels, ama d le bois, ama d le petit outillage, ama d ayen yeɛnan le petit outillage de l'apiculture, ama d les combinaisons, le lève-cadre, la brosse à abeilles, un enfumoir. Donc, wagi, c'est le petit. Les ruches diɣen, akken tettwalim, tella la ruche Langstroth. Donc, c'est une ruche vulgarisée en Algérie à partir de 1868. Donc, c'est une ruche de qualité. Busɣar. Busɣar. Ad nettwali annect-agi deg uḥric n tzizwa, ad nettwali diɣen dagi iwtal. Tagi, c'est la cuniculture, akken tettwalim tagi, c'est une activité aussi très, très importante i la coopérative-nneɣ. Donc, actuellement, donc, la coopérative neznuzuy ama d les cages-agi, ama d les géniteurs, iwtal, i yebɣan ad ṛebbin, neznuzuy daɣen l'aliment-nsen, u diɣen ur nettaǧǧa ara afellaḥ i tlemmast n ubrid, nettaɣ fell-asen le produit. Zik, ad yi-tsemḥeḍ, zik ttṛebbin lɛibad iwtal deg uxxam, tura nettwali dagi les cages n wuzzal, aman, sefhem-aɣ-id kan la cage-agi. Donc, tagi, c'est une cage de maternité, tagi, c'est une cage d'engraissement. Voilà. Ilaq ad nẓer belli di ttrebga n uwtul llant tlata les cages. Tella la cage de maternité, tella la cage anda yettili le mâle. Anɛam. Le mâle-nni. Anda i tella? Donc, neɣ tina weḥd-s? Atta dagi, tagi la cage anda, tagi d ddkar. Nezmer ad neǧǧ le mâle deg-s, tagi c'est la cage de maternité. Dagi ara tarew tewtult. Voilà, dagi ara tarew. Lmeɛna-s ad tettɛici dagi, ad tettett lmakla dihin. Voilà, wa d-truḥ ar dagi ad tarew. Dagi ad texdem lɛecc-ines, ad d-tekcem sihin, iwtal ur ten-ittḥaz ara waḍu. Ur ten-ittḥaz ara waḍu. Donc, ilaq ad nẓer belli iwtal-agi, tawtult, il peut donner jusqu'à alma d aqenṭar d nnefs n weksum i useggas. Xaṭer tawtult. Wagi d azger. Exactement. D'ailleurs, yella yiwen, l'éleveur-nneɣ, Monsieur Raḥwi, yeqqar-ak, tlata tewtal xir n tfunast. Eh ben, c'est pas nous qui le disent, c'est les grands experts i t-id-yeqqaren. Pourquoi tawtult tettarew chaque shahr? Les professionnels ur ttaǧǧan ara ad tarew kul shahr, ttaǧǧan-tt ad tarew kul 40 n yum. I 40 n yum tettaǧǧa-d gar 6 alma d 12. Mais muqel acḥal n tikkal i tettarew useggas, kul yiwen awtul ad yesɛu 3 kilos, mi ara txedmeḍ nombre fois 3, ad naf, Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, voilà. Tagi d lfayda. D'ailleurs, les grands pays comme l'Égypte, par exemple, le Maroc, la Tunisie, et même l'Italie, le Portugal, c'est une filière très, très importante parce que c'est une filière productive. Donc, akken tettwalim dagini, nesɛa une race, tagi c'est les races blanches, i sen-qqaren. Anɛam. C'est des races très, très productrices. Et puis, ce sont des races, donc, sélectionnées. Ils sont des races rustiques, en même temps très, très productrices. Ṣafi, teznuzem iwtal, tiwtal. Ifellaḥen, comme quoi la coopérative-agi tesɛa un abattoir. Donc, nettaɣ iwtal-agi, nxeddem-asen dinna, ça veut dire, un abattoir. Ad tezlum, après, nxeddem la distribution à travers toute l'échelle de wilaya. Il y a de grands restaurants, de grands hôtels, il y a de grandes boucheries. Ttaɣen tiwtul-agi, u ḥemmlen mliḥ ad consommer lɣaci tura. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, syagi diɣen ad naẓ ar zdat, ad d-nettwali, tewwim-d tamemt. Ih, tella diɣen tamemt, nekkni nous sommes une coopérative. Ad nɛeddi syagi, axir ad d-nwali. Nekkni c'est une coopérative. Anɛam. La coopérative-agi-nneɣ diɣen, nekkni d ifellaḥen, nettṛebbi tizizwa, nesnuzuy tamemt-nneɣ à travers cette coopérative. Tettɛawen-aɣ di kul ma. Anɛam. Acu akk n ṣṣifa dagi i tesɛam? Donc, dagi akken tettwaliḍ, yella le miel de forêt. Anɛam. Yella le miel d'euphorbe, yella le miel, amek i s-qqaren, de bruyère, yella diɣen le miel d'oranger. Aseggas-agi ur yelha ara mliḥ useggas di tzizwa. D'ailleurs, nous avons de très, très petites quantités, parce que aseggas ur iwulem ara, lɣaleb ulac aman, ulac lɣella. Wama llan iseggasen anda tella lɣella, ttilin-d dagi 14 alma d 15 les sortes de miel. Anɛam. Nesɛu tamemt n romarin, nesɛu tamemt n ččina, tili tin la bruyère, tin umezzir, tin lforêt, matorral, tin lmontagne, le chêne vert, nesɛu l'eucalyptus, nesɛa tamemt n l'arrière-saison. Kul wa ɛla ḥsab ugeffur, ccetwa, tafsut, voilà. Ma igerrez ad yili ujeǧǧig. Netta Tizi Uzzu déjà tewseɛ. Rnu-yas llan ifellaḥen i nesɛa ttilin yid-neɣ, ama di Bumerdas, di Lbwira, ttawin-aɣ-d les sortes, tamemt, ma sha Allah. U tesɛam dagi, tagi d lmakla n tzizwa. Wagi c'est un aliment pour les essaims. Aseggas-agi tura, ccetwa, nugad ad teqseḥ, donc newwi-d l'aliment-agi, akken ad t-fken leɛbad tura, akken sen-tefk ara igerdan. Anɛam. Voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. L'alimentation-agi. Taɣrast ma yenḥel bnadem taɣrast. Anɛam. Awufan ad s-yeǧǧ ayen ara tečč. Ad s-yeǧǧ ayen ara tečč. Ur s-id-yettekkes ara kullec, ur ilaq ara ad s-yefk le moellissement-agi. Wagi, wagi c'est un extracteur. I s-nxeddem l'extraction du miel. Aywa. Voilà. Wagi diɣen, daymen, d tamemt. Voilà. Ad wen-d-nini afud igerrzen, Mass Salim. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akka, ad temlili teswiɛin lxir, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad nini akk i lɣaci i d aɣ-d-isellen, merḥba yes-wen, ad d-rzun ar ṣṣalun-agi, ad d-afen tiktiwin i ten-ilaqen pour le développement de l'entreprise agricole. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Allah yesselmek.